dihita namar mararanggi paparan yo putar aja silai bunga salutur puk namar hoja tursena bulak. Na parjolo tamado hita madok mauliat itu tuhata di pataru hita setongan di bagasta sakat di sekretariat tahun ima dinalaho makatahon akan narikot di tarobon yalak batak na pinukan ya puta si jolo-jolo tubuh nanaing si hatahonota si bahas tabahas ima taringot pangatusion hata maaf di hita halak batak ahado lapatan ni hata maaf di hita halak batak jala ahado hata maafon na merlapatan tu dia do pangatusian ni hata maaf hita halak batak. Jadi di selani petutu asa atus di hita halak batak di pangatusian ni hata maaf di hita halak batak asa tapai huti hutma na pinatorang ni narasumberta ima amata insinyur situa Sihaloho boru ni rajai boru siagian opudepan alani tapai iu ma panorangan nasida asa atus dihita halak batak taringot tu hata maaf pinasaka ma tu narasumber opudepan botima moliate oras mari kita peparannya puta raja silai sabungan sualu turpuk namar haujahatu silalahina bolak obar tu materi dari pasaknya mata prolog rekin ima pangatusion ni kata maaf dihita halak batak manang dihita halak batak tu bate dihamu aka amanami molo ni payutihut do sian aka literasi na adong suang ni aka panuturion ni aka na tua hirana suadong do pangatusion ni kata maaf di halak batak buasa sunguni ala dan biasa halak batak medokon maaf alai molo kita halak batak molo adong akan hurang dan itu terlebih di jalihan datuluon diwujudkan dalam perbuatan artinya dalam perbuatan nyata isarana molo namar dongat tubuh adong persalisian di patupama ima meridahan sahur ate molo boru dan itu adong kakurangan na maradok pekula-hulana tentu di buah ma naho partusi si pangano naho partusi si pangano molo hula-hula adong kahurangan na marada peboru tentu ide keima do langsung diulusi kan angin jadi dakolan hata molo di kita halak patah alai dalam bentuk wujud pernyataan ate emang ate nah adong muse panorangio nahya binegi cian amata pangulari huria nagok tiki maaf molo di hata batak molo di bidang agama identik doon hata nama tokon marsi sesa dosa itu marsi sesa dosa itu panoragion sian parhalado nagok tiki manang sahala padita matokon maaf itu identik dohot marsi sesa dosa ate mangate. Nah, aladina molo di hita hala batak kata-kata maaf on secara gramatikal dah dong alai diwujudkan secara leksikal di hatahum maun ibagasa tulu
varian padohan. Tulu varian padohan. Ahamai ima sada satabi napa duahon apa mar pangaju napa tuluhon mar pamuati baca ko orang mangudakku mar panuati ate nah membuati ate jadi udah konekin kata-kata maaf on secara leksikal disampaikan mana dipasahat dalam tulu varian padohan sada satawi paduahon marpangaju napa tuluhon ima marpamuati ra na selilingon bang dan pola takas hata-hataon tapake tuisi do pasahatot tahun marasa ditikiria do pasahatot tahun hati amangate asa takas di fatora kami asa dingganan do pangatusyota tu aka ari namagihut jala si patorangota tu aka nauposo hati amangate molo hata satabi on di pasahat adorang so diulahon sada ulahon itu sama Allah dijului maruh hata-hata satabi mana istilahnya didahului dengan kata-kata satabi berarti dia sebelum diulahon aka ulahon nama yuton jolo di pasahat hata-hata satabi molo di hauto abatak di dokom mol siborado sibora pagal malah hata itu persiborahan dah gitu ate tungadong na ulang lobi on dah gitu setabi raja nami apa pagadolok apa pagaturuan molo dong na hurang di pakkateon nami marsetabi hami kita do marsugut kita do haduan tersoni do. Jadi ada orang sutiula diulaun sada ulaun mana dihataun aka pakatayon sejumbolodo dihataun hata satabi soni do nang diaka ulaun ulaun lastiroha do akan namaragami itu kan seherong do hata satabi aladido diamu akamarami molo nungga di dokon hata satabi di jolo molo rompe akan hurang lubi pakatayon marang pangulahonon dung di dokon hata masatabi dang tamanya kita marumutu dang tamanya kita muruk ate ale denggan marsipasi hutan alana nungga molota aptusi do hata satabi permisi molo bahasa Batak bahasa Indonesia lah permisi indah kan jadi molo dong pek kana hurang dia ka pakatayon mana aka rangkaian di acara-acara nama ngikut alana nungga adong dijulu hata marsatabi satabi unang berong tunggu di kita unang berok kita namuruk unang berok kita na bersungut-sungut molodong pena hurang dinggat apa ingot setabi raja nami pati kosambu jolo ate adong na hurang mana songon hatan yang udah pusara ate adong na lipe dinggat to na niok putar untuk hita inom dan ido asa mardame sonang naulo ido ngedo kata setabi asal adong na hurang atau arong na naik pita marong atur marsi songga dang songoni adat akasi boto adat dang songoni ate amang ate ase takas tahu ta bang da lima molo hata-hata satabi dipasati adorang so mau diuluti akka ulaun nama ngikut mana pakkateon nama ngikut terkira si borapa garin nama ngudakku opo berkato manana hata hidup persiboran indah
bui mainon ate amang ate alanido dan soal matokon maaf dong maaf dalam kata Batak alai dalam bentuk fisikal diungkapkan dalam 3 varian. Nah, paduahon marpangaju hata-hata marpangajuon molo adong perbedaan umur tetunangin na tua tu na poso mana na poso tu na tua kan ini langit na tua tu na poso mana sebalik na poso tu na tua. Jadi molo hata-hata marpangajuon namang di pasahan sada nau halak nau tua tu nau poso. Salna hulakon hata marpangajuon sian tarap nau tua tu tarap nau poso dah mangda. Tarap tu tarap nau poso ate. Pak ini molo hata marpangaju marpangaju udah anggia langsung nih marpangaju mudah hidup kan. Nah sebaliknya molo hata-hata marpamuati tentu sian nau poso tu nau tua iya sian tarap nau poso tu tarap nau tua sodo nate asetaboto non pemakaian ni akka hata-hataon marpangaju manang marpamuati do si pasahatotta tu sahalak mangida tarap na ate akka mangate asetaboto ate jelo molo nasa lilingon manang nasa ilaon dan pola takas taboto diri pakyata na hata-hata na marpangajuon diri do pakyata hata-hata na marpamuation nuangin ipatakas sami maun tasongonom ma pemakaian na mau nomor pangaju siat tarap no tua tuna poso mau nomor pamuati siat tarap no poso tu tarap no tua molo dina tersurati emang udah hata marpangaju do marang hata marpamuati marpamuati mari mas mutuhan itu teh berarti kita tahu teh mari tikijang itu kan itu teh tahu dia emang udah pusara itu tersama lima ada boleh patorak kami emang ate tungadong akka hata-hata nasing artinya melodong akan orang lubi di Pakatayon manang di Pangalaka manang di Pangalaho akka hata-hado nasomal tapasa alai sudi takasuridokon kata-kata maaf itu diungkapkan atau disampaikan dalam bentuk 3 varian. Nasing nai mengacu mahusos sudi ate amang ate tungadong nah orang takas asibu kita masih takasan partikero di masa time itu amo ya boleh nanti Pak. Mau lihat mak di narasumber nami. Allah. Ini di patorang amang nakin taringat tu na marpamuati Ya. dohot Marpangaju. Secara umum bodo jalota di hita habatahon. Alaya lah tabereng kirar hini habatahonon. Adong do namar hula-hula dong namar buru. Allah. Bodo bahasa merlaku namar hula-buru. Ya. Tarsong dia do parpeana. Biasa. Tong do tergantung level usia pertuturan di pertuturan molo Latina molo
hula-hula kan digijang. Iya. Kita kan ditoro. Kamu nggak mau ditoro, om may gijang. Mau secara mau secara umur. Kan secara hierarki do nama kata kita idalian tolu. Tentu age perburunon madokon marpamuati marohamuna murukmuna raja nami. Ya. Jadi mulai paradaton mai mana berarti level per bawah mah buru. Ya. Level atas mah hula-hula. Ya, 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 ya. Menong aja Ya. marang-marang gitu. Iya, iya. Mau lihat Iya, narasumber iya, nami. Iya. Pas dia udah. Ada apa hira-hira opo garajano? Non. Ya. Itu aplikasi na Hmm. bolo sian hula-hula manang tuboruna adong dodeke Ya. bolo sian boru manang ngamar-hamarang ke hula-hula adong do tidur si pangan Ya. sonari bolo kubereng dia det manang di lapangan Hmm. antara namar-hamarang jo bolo adong komplit harus dia kusok Imana kini dokon na manguda maridah sinaur manguda. Maridah sinaur. Ramah kalaki. Dengan biaya ditanggung kedua belah pihak, tapi ada mediator. dan nasinao Ya, ini istilah maridah sinaur. ala jarang tabi giati Enggak rokian di konten di konten YouTube tak di nausapin ngadong gimana warna maridah sinaur. Dah, ulah kok kami misalnya emang udah molo hula-hula adong kakurangan nama do peburu di DKI do di ulosi. Molo perburuan adong salah hakurangan na marado hula-hula toto marhite-hite turu-turu si pangano do hatana elek ma molo na mardongat tubuh ido saya do kemanat mardongat tubuh eta pula naik do na mardongat tubuh iya dan itu dangarong iso turu si panganon dangarong iso deke alai do kembal maridah sinaor Isauri dani artinya bolodong parsialisian dan sililingon yang enggak menon mago marsada mak iba sedokon marida sinau rate mau udah teh adong doe Jadi bagaimana kalau kata marpangaju dohot berpamuati marpamuation dalam konteks namar amarangi arong do memang istilah ikon serong manian mediator mediator ya. si pata dangalani si bahenon Ya. alani harga diri Ya. dia khususnya ya ala bata Ya. gimana kan namar pinudohon Ya ay oro si bata moro songon nakingan istilah idahan sauri dang na berkonflik na patupahon alay serong ma dikeluargai na pingin hadameon marang nabu habe perlu soner kon nakingani adong matong Boleh. nasi pangaron minimal Ya. si patupao gudang na binereng dang nagaben nyon na berkomplikon na patupahon Ya. alay adong mana seorang mempromotori istilahna perbaul-baul na bulog oh mana patwa buamak kana martinudo na sa moro misalnya sa uta sa ya builinggan ya jala odo na baling efektif biasa na Ya. molo nagabe na langsung odo agak moldo arong mana kon istilah nakingani merdu mita norara gitu jadi antara au mana na perlu arong baik di keluarga langsung ane di punguata na bulono molo tunga arong kaparsoalon niya natong ba serong manang si buat dami Ya. gimana paling baik untuk mencari solusi ima mungkin Ya. songon pengalaman mana masukan na gue ya mau lihat emang udah gitu tersono nama udah mau si literasi nanti jaha mau meridah sinaur do itu akan ditanggung kedua belah pihak ima dalam hal literasi gitu mungkin di sini didokon holan inisiatif ni akaha amarang mungkin gitu ale adong no sore dokon dia mangudai jala jujur jala idu na jujur BH asam merdame seorang sudia ke bakodo angikon bisa dan gitu adong do tulangna
Arong buruna. Ase deng adong pula perburuna ase merdame seorang nyonaka hula-hula kon adong bersesen tulang nama tokon pada umumnya ya nasa adong rasa keseganan rasa gandeng itu pada umumnya ya di Talak Batak si kontarap tulang mah ayo mudarna ayo apa namanya punya inisiatif rohamuon dan gitu di inisiator dipromotori, disponsori, adong Sony. Ale pada umumnya Sony do mengudah. Adong pihak-pihak ketiga yang memprakarsai asa adong hadameon di kedua belah pihak yang konflik. Ate molobui berhasil. Som peristiwa Palestina dan Israel kan. Adong pihak mediator ada yang diakui kan. Kecuali mau lama udah pusara mungkin turun kusadu bui merdu murah ate itu kan mengida situasi naik do olo do mananda ate tersoni marah teh ase takas tapake akka istilah-istilah on molo dari toro umurta hamar konota molo dari gijan umurta hamar konota jadi sudena dua on ima marpangat molo sak tapi nakin ini di hatahon antara so diulahon ali molo marpangaju marpanuati nungga diulahon ate emang ate ate berarti past tense ada future tense molo future tense molo past tense ate jago udah bang udah perkelapa dua bahasa Inggris bah ate so ini bah mau lihat mah marhite-hite persesina toborgino tabama pangatusiot tate jalah atau tuh hita paparan putar ya silesa mau solo turpo doa de mangate molo mangi upek kana asing ya tangarong atwa tainon mau lihat mah marsang patwata marsang putar ya silesa bungan marsang mana kita paparan putar ya silesa bungan solo turpo namar hoja tu silalahina bolak horas mani kita horas ya